halaman 6 dari 7 halaman default. Baik teman-teman, saya akan memberikan tutorial cara menghilangkan suara Google atau suara perempuan yang biasa atau sering teman-teman alami di HP Android teman-teman. Baik, Aplikasi. kita langsung mulai aja teman-teman. Aplikasi halaman 1 dari 2 aplikasi folder Ini kedua kali untuk mengaktifkan kedua kali dan tahan untuk tekan lama tindakan sedia gunakan geser ke atas lalu ke kanan untuk melihat. Ini sangat mengganggu sekali teman-teman. Contohnya kita coba ya, masuk teman-teman ya. Folder Samsung kedua kali untuk mengaktifkan kedua kali dan Kalau tahan kita mau untuk tekan masuk, lama tindakan sedia gunakan geser ke atas lalu ke kanan untuk melihat. kayaknya kalau kita mau masuk di satu aplikasi itu agak ribet ya teman-teman, karena dia menggunakan satu tangan. Contohnya coba saya masuk di Facebook. Nah, ini. Ya, sudah tahu itu Facebook. Kita harus tekan 2 kali dulu kalau sudah masuk. Nah, ini baru masuk. Langsung aja teman-teman ya. Kita masuk ke menu pengaturan. Folder Samsung. Tekan 2 kali. Terus tekan sekali lagi di menu pengaturan. Lalu tekan 2 kali. Untuk menarik layarnya harus pakai 2 jari ya teman-teman, naik turun. Nah, ini contoh. Kalau pakai 1 jari nggak bisa teman-teman, dia nggak mau jalan. Ini saya gunakan di HP G7 Pro ya. Kita langsung masuk aja ke menu aksesibilitas. Nah, ini saya ada menu aksesibilitasnya di atas ini. Saya tekan dulu sekali. Nah, baru saya tekan lagi 2 kali. Nah, di sini kita di paling bawah ya teman-teman, layanan terinstall. Di sini ada talkback dan 5 lainnya. Kita tinggal pilih, tekan sekali. Layanan terinstall talkback dan 5 layanan 7 dari 8 dalam daftar 8 item. Lalu tekan lagi 2 kali ya teman-teman. Nah, di sini talkbacknya aktif. Supaya menghilangkan suara perempuan, kita klik aja di talkbacknya. Klik dulu sekali. Terus kita klik lagi 2 kali ya teman-teman. Nah, di sini posisi talkbacknya aktif. Aduh, mengganggu sekali nih teman-teman. Biasanya yang kayak gini itu di HP baru, atau biasanya teman-teman salah tekan atau gimana, biasanya muncul kayak gini teman. Kita pilih nonaktifkan aja teman-teman. Notifikasi nonaktifkan talkback. Untuk menghentikan oke. Iya, sudah tahu oke. Talkback nonaktif. Nah, ini bisa sudah teman-teman. Enak sudah. Kita pakai 1 jari, enak sudah. Mungkin sekian video dari saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya teman-teman.